excellent task izothi kwi-bracket ba work, umsebenzi, work. Yabo uthi awu desire isihlalo esihle okanye iposition ethile enhle, but you desire a work. Kumthwalo lo zonke abazalwane, kumthwalo noma mhlawumbe ungakhange uyibambe le nto, yazi ba ngumsebenzi lo ungena ku ngumsebenzi. Ndake ndakhubeka ndikhutekiswa phaa ethubeni, inkosikazi ndithi ndithandazayo phaa ngo-12 abantu balele, ndibe nomsindo. And then ndathi ndimamele umpostile uArome wathi abantu basolisana nabafazi, kodwa umuntu uyilibele uba uyipriest endlini. Noba la mfazi angalala phaa endlini aqondile lo mfana ungathi ungibonile noba bendincitheka. Like sengincitheka into serious man. Ubona uba uthi ufinish ingathi akanathixo unkosikazi. You get it? Yeah, I used to feel that way. Yep. And then what ungumpriest wale family, nguwe umpriest apha. Ngoba kumele ba uqinisekisa isecurity ne-safety yendlu yakho as umuntu obekiweyo. Uyiphela priest abanguwe bekumele kuthandaza le nkosikazi right mayilale. Nabantwana babalala, wena nokungalala apha nguwe. We labor. We labor. Ubani othebena nixelela apho khona ngalali lo mama umanise ba lo mama ukukhatha amdingela tata kabikho. Kabikho lo mama uyamdinga lo tata kabikho. Ingxaki wa understand ubana singena emsebenzini. Whosoever desire ubu-overseer or bishop or any position yakba udesire umsebenzi lo muntu. Udesire umsebenzi. Umthwalo lo. If I were you, I would pray for a heart of a servant. I want to lay that burden. Social pants. A heart of a servant. But how do you charge? Because I'm going to give you charge of a command. So ka unika sikokuza udinga ube nenhliziyo yesitaka. Inhliziyo engacomplainiyo. Inhliziyo engacomplainiyo. Inhliziyo engangabazi. Let alone complain. Manje inhliziyo yayilwa nawe. Ilwa nawe. Ndake nathi uqala kwamba bezaqala iministry. Kwapha abantu amakhulu amathathu afika alamadlu amathathu. Athi man of God sivile uphumele bakwecaweni. Oh nivile abantu uphumele bakwecaweni. Sivile uphumele bakwecaweni. Kuba siyayiqonda into ohamba nayo. Siyayiqonda ohamba nayo. Sithi sayiba sihambe nawe. Sibona ibadala ngathi nihambe nomntana. Yaqonda sithuma isonka yezi. Song. Kanti lami serious. Uba nithunywe nguThixo uba manize kum okanye. Badala ntalamo katata. Badala and banamakhosikazi. Hayi nthanda bona athi jobe nje nize apha nibathathu. Bebe nize apha niba yi6. Banizani bathathu. Bathi omnye umama uphangela wathi hey yazi stone nathi okay. Ndanoma sisetele lenye meeting man. Sifune sidibana. La xa ndibana nabo ndafumanise kuba bangxamile. Bangxamile. Ngathi bona bakhonza bakayofuna mayenzeke le. Anayi imali apha kum. Anayi imali apha kum. Benqonele i-time pha eMasomaliya. Andazi ngoba utata willing na ukundiyela phaa kula Masomaliya. Ndifika apha banamakhosikazi ke ngoku. Iyi-1 inkosikazi engekhoyo yomnye iphangela. Hey, uthina mkhulu man khangela umntana ndandinantsoke.
Dade miyeke. Miyeke tata umntana, miyeke. Thina into ebenza kubensiza kule meeting ba into ithini. Bachaza ba man sigqibeko lokuba masihambe nawe. Ndiye mna ke ingxaki nihamba nami ningaqondanga kakuhle umbono. Because umbono sebakhike out umbono. Umbono sebakhike out. Sebakhike out. And I believe uthathe ixesha naye ukubajonga abazalwane. Amen. Ngoba kusonto ilula. Akusonto ilula le ngoba ngumsebenzi. Ngumsebenzi. Can we read James chapter number 1? James chapter number 1. James chapter number 3 verses 1. Umbono wabakhika out ndathi mabayothandaza. Wena tata konke uyothandaza tatam. Siyakwazi. Ndathi ngeni yothandaza nizibone embonweni. Ngoba lento niyibonayo iqonda ba niyayibona apha ku vision lento niyibonayo. Ingalibona nini vision ayibona. Ndathi makuyothandazwa. Waxhoma umama latata wathi tata anemva nini utata. Uthi utata masiyothandaza. Andiyazi kutheni ingxame kangaka ngoba utata uthi uba siyothandazana sibuyeni. Ngafonela kwinyanga elandelayo after ndithi mabayothandaza. Kodwa mina of God siyakumema kune service ekho yapha ekhaya elitsha. Oh. No ndiyeza. Xa ndifika pha ndifika ka uzawubuza lo bantu bakubizwa kuthiwe sawucela ke ngoba ibranch ayibe umfundisi engekho. Aba kuzomisa usebe ha. Elisebe lingazomisa umfundisi engekho. Omnye wabefundisi kulapho bengxamile pha. Uba tata sabana usiyakuva thina sikliye tata. Xa nsithi kubizwa ifani yakhe abe nenhloni ephakama pha. Ndathi yabona kuba inikhulule into yoba mandininike ixesha uba niyothandaza. Nitsho nazibona uba anibhilongi embonweni. Besizawuxambulisana ekuthubeni. Heart of a servant was not there. Ngoba funeka uyazi apha eku7 akuhanjwa nemizwa yakho. Imizwa yakho ayiconsiderishwa. But uthi kunento ayibonayo engafundisi wena. Have you read that scripture in the Bible about wathi ehleli elele? uPetros uthe eklaleni kwakhe waba nombono kusihlisitya sivele ezulwini. Wathi ejonga kwesasitya wathi no asikwazi thina ngoba sukele ebuncinci bethu asikaze saphatheka kohlobo lokutya. But the Lord, the Master, commanded him, instructed him to eat. But why is that? What you know? What is that? What you know? Kanti kunendoda ethandasileyo utata beke wayichaphazela esithipa kwaconsiderishwa umnikelo wayo communicated in the courts of heaven. Ithi iBhayibhile phakathi xa kujongwa indlela anikela ngayo kwathi kujongwa indlela athandaza ngayo abasezulwini bazawuresponda. Kanti kunendoda exabileyo elahlekene nenhliziyo yobuxaka. Ngoba yazi ulwazi lwakho ngenye ixesha liyakwazi ukukuvalela. Kanti as a servant ume kwithuba apho khona uvulele amathuba amaninzi. Ngokuthi usengenza into wena ongayifuniyo. But as long as bisentandweni yakhe noko wena ungayifuni. Ngokuthi xa considerishi wena. Kanti
edilishana lesisixaka nje ujonge inhlanga lo urejecta icall bathi anikwazi ukutya wazobuza uThixo uba ungubana wena ukuba ucekisa izinto ndimo silothi yitya engekho nguye manje lo wayisithi izinto azitshiwe izinto but the very same person othi akathi le nto begqibethe lapho umpostile sethi umzekelo ngalandela yonikele Bitcoin nikele 5,000 kwathiwa ngoma inikele 200,000 kanti ivoice Bitcoin ukuthi ibiyephi ngoku sekuqoba ngusathana wakithi 200 ngusathana iyephi voice le Bitcoin ukuthi nikela nge 5,000. Now that voice yathi makatye nalo they refuse kanti kumhla kuthathwa la mandate ayojulwa kwindoda ekwahlangana nayo my God ibheke Damasco iqondo ukuyothutshisa ibandla kaThixo kanti uThixo usilungiselele umuntu wamqhwaba ngapha ngempama kanti umlungiselela le jeni irejectwa ngilomfu inhliziyo yakho bayikho kwistage sokuba isetyenzwe ithumeke yebelaqabisa ngangaklamhlala ndo la incharge zadla bishop ngangejika ngokuba ngabe ayiqonda baba uzawuthi ethubeni xa ispejeje zivela ngokufaniseka umzimba usiyeyongo la shape umyeke ndicebisa umyeke ngoku mfowami kwayohlala phansi ubishop wathi ndikunika ithuba lokugqibela ba uyeke umyeke ngoku lo sisi wahlala phansi ndathi jini ndathi mfondini zininto ezikhansilinga sizamle ndiyayibona uba nyhani ke ethubeni uzawutshintsha ngoku ndathi bishop iphakama dadam ayizokuthetha uba mawuhlale phansi phakama kuwe phakama dadam lo ndihamba naye lo ndiyofa naye lo wathi la mfo xa irejecta kanti uThixo in view unenhlanga nazo athi xa ibhalayo ku chapter number 2 we book of Ephesians uPaul athi ndilibanjwa and ireason yokubanjwa bami unini uthi ezobanjwa nje ukuthi kubanjwe because of the Gentiles because there was a man who rejected the call ubazanga understand by intona enzwa nguThixo ngalento imbi ngoba kwakhona isikhosi esithethwayo kwaXhosa kuthiwa umthatha uzala umlotha kule ntimbi engafuneka ngayityile kanti kunento ayixelelwayo ngabasesifini bakuna ndoda endifunile kuyo he left a heart of a servant sangathobeka ndimvuPaul ayicacisa indima yakhe but up to this time I was not disobedient to the heavenly vision. There was once a man who was disobedient. That man was Peter. Ayizawusuka kuThixo kwinhlamba but because of kwasweleka inhliziyo yobuqhaka uThixo wayicutha la mandate wayoyilahla kuPaul. You need that heart. A heart of a servant. Let it be your prayer as you pray. Let it be your daily prayer that Lord give me a heart of a servant. Umzekelo kuJesu ithi iBhayibhile pha owathi esesikhundleni sikaNkulunkulu akathi ukulingana kwakhe okunoNkulunkulu okukulixhoba. Now that you can perform the duties of a pastor, the duties of an evangelist, the duties of a teacher, it doesn't mean because sometimes by the move of the spirit uthi uyakufaka kwi-office kampostile ubunganguyanga umpostile you can be confused ke kwesomeko then ukuthi awuthi ngoku ingathi unento evuthayo uthi wathi ngathi uyabanda manje utata uthi wathi ngoku ingathi wena uyafudumala ikuphakamise into yokuba ingathi ngoku sinxiba ikhona ezifanayo ingathi siyalingana and then uqale khona apho ukuba uphume kwi-alignment ithi akakwenza ixhobo ukulingana kwakhe noThixo ithi kodwa wathatha ubume bomkhonzi
need a heart of a servant. uJesu ungumzekelo omhle. Uthi xa ethetha kuMateyu, fundani kum ngokuba mna ndithobekile. Uthi ndinobulali, ndinokuzeka kade msindo. That's the subject of the church. uJesu is subject yebandla. Alazi ibandla lifundisa nto xa ngenofundisa uYesu. Ngoba ekugcineni kufuneka ukuphumele kwela cala unguYesu. Aba bazawusebenza kufuneka basebenze beyazi into yokuba eyona nto efunwayo yiproduct. Ohlabelelayo makahlabelele ejonge iproduct. Okofayo makakofe yazi uba imiphumela esijongene nayo ukuba sifike kuYesu. kuYesu athi uPaul to present you nifana naye. Our labors is not masitye ngani, but our labors is to present you before him. Yes, Lord. To present you before him. To present you before the Lord. Abani nexanduva lokuba abazalwane nibenze ukuba babe nguye uYesu. Nathi ngepasika nathi noba into yamenza uYesu owaseNazaretha uba abe nguYesu wencebo likaThixo ayikokuba wayezalwe eNazaretha, ayikokuba emhlophe ngebala, ayikokuba ezelwe livirgin, but it was because of the content of his character. Ilando uthi ngoku nje ukwese ba nguYesu ngoba lento menze uYesu owaseNazaretha abe nguYesu ayikokuba enekhala enjeya, ayikokutya wayekutya, ayompahla wayenxiba. It was because of isimilo sakhe. So our mandate as ministers, and we will account. That is why it's ngumsebenzi wokuqonda kakuhle noma ngalize kule James chapter number 3 verses 1. It is because of ifuna niqonde kakuhle. Niqonde kakuhle. Andithi xa ufundela ubutishara uphuma uyitishara xa uphumayo. Andithi xa ufundela ubudokta xa uphumayo uphuma uyintoni? So xa sifundisa uYesu apha, uYesu isifundo uphuma ungubani? Xa livele ibandla livele njengoba lavelayo chapter number 9 we-book of Acts. Ithi iBhayibhile phaa prophet bathi xa betshutshiswayo belibandla wakweletha uYesu esezulwini wakhononda wathi, Saul, why are you persecuting me? Umbuzo ngubani opersecutwayo? Was it the Lord Jesus or was it the church? Thina nam thina nam bazinam ndiyafundisa thina nam uYesu bishop ngela xesha wayesezulwini. uYesu wayesezulwini. uYesu ngela xesha wayesenyukile, wayehleli. Kwacacisela uba kwathiwa xa liscrutinizwa likhangelwa ibandla laseJerusalem kwafumanise uba alisabonwa lilibandla. Ibandla laseJerusalem libonwa linguYesu. Ngoba siyava kuchapter number 3, chapter number 4, chapter number 5 izinto ababezenza zaziveza uYesu. Eleke besathi kuvela uYesu ibandla lalinguye lade laba nguYesu. uYesu liconfirma ngokwakhe. Uthi, why Saul are you persecuting me? Why? Upersecutwe nini nguYesu ehlele ezulwini? Ibandla laba nguYesu. Funeka usebenze ujonge. Uthi xa ethetha Hebrews chapter number 12 ithi phasiwaphakamise amehlo ethu siwase
Jobe nje bhuti udlala ujonge uYesu. Jesus. Ngoba kufuneka ngumbotshoze, kufuneka ukhuphe ishape yakhe. Nana ngendumiso ohlabelelayo, afuneka uyibotyoza. Afuneka umbotshoze ishape yakhe. Kufuneka ivele ngendumiso yakho. Jesus. As the prophets prophesies, the prophet prophesies ijonge kuYesu. Kuyesu noshumayelayo, ushumayele jonge kuye ningambotshozi. Njengoba sangenwe si-artist nje. Akulungwanga hayi. But iculture yebandla namhlanje. That is why sinabantu abanje, because of akujonge kwenye indawo. Nkosi. Bahlabela bishop bejonge kwenye indawo. Izawuthi ungaphumi lo hlobo ke. Lingali ibandla namhlanje. Nisebenza nijonge ndeke. Iplana nisayijonganga ngo. Iphathi nani sayijonganga. My God. Senasenzela into zenu. Apostle. Nijonge. Nizajonga kwenye na kuba ngena. Yebule ndawo nizajonga. Eyona nto hospital kuyo Yesu sebenzani nijonge kuYesu. Ngoba useno desire something that the Lord doesn't desire. So ngokuza wahamba nge-emotions, you don't consider the Lord anymore. You don't consider how he feels. Ngoba beyazi ukuba after every ministration ndiyaye phaa inkosikazi yami iyayazi. Sithi singena phaa endlini ndivala icango. Sibambane sibuyise ingxelo ba Lord senze ngohlobo. If in any case sesaveza thina sakuveza, forgive us. Forgive us. We account. That is why even angalento basibize abantu bizana minister account our prophet umposting. He will account. You will account. You will account. You will account. You will account. Man, different genre. And follow James. James chapter number 3 verse number 1. Dear brothers and sisters, not many of you should become teachers in the church. For we who teach, we be judged more strictly. Hallelujah. Hallelujah. It is not an easy task. It is not just to stand you. It is not enough for you to fast 3 days, 7 days, and then expect by it is all well. Sometimes you can speak out of emotions. That is why kufuneka useparate imizwa yakho kunelizwi. Learn always. Now because learn to separate your feelings and emotions when it comes to the word of God. Let the word do its course. Siyavana? Ilizwi lenzela ukufisa wona kamandi. Ilizwi lenzela ukuba li-achieve ipurpose yalo. Bangaxakwa befuna bazawube kwampilo bayithethe because of you. Bangaxakwa into bayithethe. Kube khona i-scriptures ngoku emazizinyelwe because of kunamakhwenkwe angosisi abalapha, kunobhuti abangosisi abalapha.
ngokulizwe kufuneka ngulikekeliswe lingaphumi njengoba libhaliwe kuncwadi kaHebrew chapter number 4 verse number 12 ngoba ilizwe was designed ngalandlela ithi pha olibonileyo lime kakuhle prophet uthi pha elalizwe uthi liphilile uthi libukhali nature yakhe alikwazi ukuhlaba ithi lihlaba lasuke phakathi komoya nomphefumulo lenzelwe lonto wathi sakulibeka uPeter ithi iBhayibhile bahlabeka ithi bahlabeka emveni behlabekile bhuti ithi bakwalandela umbuzo ba senze njani kakunje senze njani Hayi Jesu. wabe kumeba libeka kwelo qondo ilizwe ngoba lihlabile kwiposition where uthi usakuzikhangela uthi wathi hayi man ebengarongwanga ubishop ebengarongwanga upostile ebengarongwanga uprofete ebengarongwanga umfundisi Diblo yenze njani ulenda kuloo ndawo senze njani now that ilizwi lisipeculule lasigqiza lasikhulula loba ndimelane nompostile ndenze njani Hayi Jesu. ever since kwabekho bani ngokubathetha nje senze njani instead of uba ubuze uba senze njani bonaza nkenza into ilizwi kale kambeki proposition akakwenzela isakonwaya uyakhubeka elisakonwaya ilizwi alivisana alikumasaji ilizwi lakuxosa lakwakha ipurpose yalo yakwakha uthi xa inikeza i-charge ngoba se-Efese kwi-Acts chapter number 20 verse number 20 uthi emveni baxelele yonke into uPaul sizaya kulaa verse ndinaxa nalo maxesha mantsena uthi xa izabashiya abadala base-Efese uthi ebashiya nebandla uthi ndinishiya kulo ilizwe akabashiya kumadla amakhulu uthi xa ishiba uthi ndinishiya kulo ilizwe lobabalo angoneli kulibeka qha acacise uthi for the word is able to build you up uthi linako the word is able to build you up alikuhlabi nje likeke i-purpose is to build you nizawukhula njani xa lingathethi unyaniso kuthiwa you will be judged strictly. Siya Leviticus chapter number 16. Oh my God. Sikamtshela Leviticus chapter number 16. Verses number 11. Leviticus 16. Chapter number 11. Kunesana video apha elapha ngifuna siyifunde sonke. Simfumene 16 11 uthini pha 16 11 ukhona somfumene bayamfumenanga sizomisela abantu ukuthi kwafuneka sidlala nasibanika into eyiyo abantu bathi into eyiyo. My God. The book of Leviticus chapter 16 verse 11. Yes.
Itilena King James. Yes, sir. And Aaron shall bring the bullock of the sin offering, Aaron shall bring. Yes. which is for himself. Which is for himself. Apa kune scenario apa eyenzekayo after abantu bakaIsrael bonile. Yayilityala kaIsrael. Ufuna iqonde kanjani into enizawubekwa? Yayilityala kaIsrael. But kunento lefuneka iaccountile ngaba bantu. Kunento lefuneka iaccountile ngaba bantu. Bakaxambulisana nabo Moses. I remember ephamba lapha eqomba umthwalo umnitsha pha uMoses esithi asuka mathixo mana abantu bakho uThixo ngabakho. Hey, umhlambi postile uyakufikelelisa kulokona ube frustrated kodwa Thixo akonde ngayenzanga. Ndizamile le ndayizama le ndambiza umprofeti ndambiza umpostile ndambiza umvangeli ndambiza utitshala ndambiza umfundisi ukwenze bebandla lifikeleliswe akudodele kuphela konke ngayenzanga. Aba bantu bakho wathi Thixo ngabakho aba bantu. Ningaba ngampostile na Amen. bekuthi yobe ufikela izinto zakho asoko bantu bakhe kakazani ngabakhe kakade ngabantu bakhe. Amen. According to the word ngabantu bakhe. Jobe nje bonile nje abazalwane kuye kwafunwa inkomo. Ndifuna ndoba mandize kuleso scripture ndifuna nithelekise obu street athitha ngabo James. Kuye kufunwa inkomo umpriest. Emva koko kawufune pha oh Jesus. Verses number Kanfunelo verses number 15. Verse 15. Leviticus chapter 16 verse 15. Yes, sir. Then shall he kill the goat of the sin offering, That that is for the people. abona abantu benze umonakalo kufuna ibhokwe qha. This is the picture of what is going to happen after wonke lo msebenzi wethu, after judgment. Semba ku judgment sithi ezinto za occur ezinto zawufela. This is how ministers are going to be judged. This is the scenario, this is the picture. For you, ibhokwe into isebuyayiko. But for a priest, inkomo was required. Over you shall be judged strictly. So lo ndabanga ube cautious of indlela osebenza ngayo. Ile izabanga ufocus enyani kulo muntu. Jojobe nje ulakha nje ibandla ulakha ujonge kulo muntu. Uthi awuthi ngoba apha awufunekanga ba umgama ngo2 meter wena wenza u3 meter ujonge pha ingxaki. Jojobe usokha nje isitena sakhe siphumi kwalayini wenza shoba ifocus yakho ilapho kwenze ba iziphumo zakho zibe zihle zinjengoba enjalo ezulwini naba bantu bapresente benjengaye. But all it will take a heart of a servant. Ungazibhaqi kule meko ngoba apha ubona into abantu ba for nina zi ministers isibetho sikhulu kunabaye bazalwane aba frustrated hayi esakho lethi seba ndizama ucelebrate ba yazi ba apha ufika ku comfort zone ufike emsebenzini xa zawuyeka. Let's read the church and then I will sit down. Amen. Chapter
chapter number first, 2 Corinthians chapter first, 2 Timothy chapter number 4. I will read. I won't preach. Because I'm repelling. 1 o'clock tonight. Even soon, like London. Zafuna nje bathi ngathi uyicacisa. Senabila ngokuthetha. Thank you so much. Kalomzuzu sifumene. Kufuneka uyazi uba uyalezwa ebantwini. Umpostile uza kuyaleza aphuma ahambe. Umpostile uza kuyaleza aphuma ahambe akuyaleza wena. Ndizabe ithemta laa nto yokuba uyalezwe ebantu. Uthi xa ethetha uJohn ethetha ngoJesu. After uJesu embaptizile wamgqiba wahamba wasebenza. Uthe esasebenza kwabakho abafundi bakaJohana abathi man simbonile lo kungakudalanga ubumisile apha ubumphakamisa apha. Abanye babazalwane bakho bamkile. Bakulamfo. Sakumuntu ebezokhalaza bakho. And then azothi uJohn kaloku niyakhumbula muzindichazela ngalamfu bawufika kwakhe mina futhi endihlile mina lamntu kufuneka enyukile but kune statement asithethayo phaa ku verses number 26 sizawuyawona kule verse endithetha ngayo uyabona kumshumaye ziyandihlaza ngoku ezinantsika Praise God. Amen. And they came unto John and said unto him, Rabbi, he that was with thee beyond Jordan, to whom thou bearest witness, behold, the same baptizeth, and all men come to him. John answered and said, a man can receive nothing except it be given him from heaven. Let me read it again. A man can receive nothing. How many that received nothing? Badashumayela bamini. Amabandla agcwele, but they received nothing. The nothing can hold the crusade to about 3,000. The nothing. Oh, it is my prayer that ungangamkeli nothing. May you receive from heaven. Jesus. Oh, may you receive from heaven. Jesus. For many received nothing. They received, but they received nothing. I thought I'm going to buy for men. Come to go. Are you going to buy for men? Buy for men. Are you going to buy for men? Ayikho lando into bamba ingabikho kungoba bayifumenanga. Yes, I pray that abazalwane bangafumana something that is from heaven. Aye. Jesus. They receive something from heaven, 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 from heaven. Oh, I'm sensing it. I go good this house from heaven. This house from heaven, from heaven. Oh, kai, his house from heaven. You won't receive nothing. You won't receive nothing. Oh, I assure you, today you will receive something. You will receive something, not nothing. You will receive something. You will receive something, not nothing, but something. Hey, you will receive something. I somebody know that. Baba call it. They will witness. They will witness here. They will witness here. Hey! You will receive something.
uzawusulela nabanye, you will receive something. John answered and said, a man can receive nothing except it is given him from heaven. Ye yourselves bear me witness that I said I am not the Christ, but that I am sent before him. You are sent before him. Uyabuya. Uyabuya. Umakoti wakhe lo. Uyabuya. He that had a bride is the bridegroom. As a minister, for years, but we bride groom. We bridegroom. Bride groom. Because some ministers are as postile ministers. You will do is to postile as entire. So for you na you the awareness of banba. You are a bridegroom. But the friend of the bridegroom, which sendeth and heareth him, rejoice greatly because the bridegroom's voice. This my joy, therefore is fulfilled. Let me read it again. He that heard the bride is the bridegroom, but the friend of the bridegroom, which standeth, which standeth, not only standeth and heareth him, standeth, heareth him, heareth. From the familiar, never see it. Standeth and heareth him. Your joy will be found there. When usima ukwazi futhi nokuba umlalelo. Ungabi ku scenario awakho bakuyo Aaron. I don't wish that scenario for anyone. Kwakhona indoda yayimile imthuma akazanayo. uAaron wayekwe situation enzima. Ngoba kwakufuneke emamele uThixo from omnye umuntu. uThixo uthetha noMose, and then from Mose yadlula kuAaron. uAaron ayise ebantwini. I don't wish that for you. Ngoba xa kufuneka umpresentile uzawukwakha ithole legolide. Sengekho lo bemane kuhlebeza. Athi it xa abantu besithi okay we had enough. Can you present him? Just bring him back to see. We had enough of him. Can you present him? Ungamveza? Ngoba athi kusanele lo mfaka udala enyuke entabeni bekunini ngoko. Silindele naye apha sathi sibingelele nini. Batsha zindaba ibandla liyatsha zindaba. Kunini ngoko bethe uyabuya. Udala ngoko. Kunoba aveza uThixo lo abantu kufuneka bebingelele kuye. Wathatha amacici abakubo, wathatha zonke izinto, wathatha izo zonke into abangazayo. Wokha ithole legolide wathi nangu uThixo wanikhupha. Standard and hearing him. Amen. Fake nisivele uThixo. Fake nimfe. And indawo wavuka kuyile ndawo zabume kuyo. La ndawo. Umpriest uyama kunendawo amakuyo umpriest apho khona ava izinto sasa ngumagale wayemile uZekaria bebe bobabini endaweni abakuyo kodwa kukhona ongavanga nto wabekhona bamile bobabini endaweni yokuma. Nime nifunyanwe nimile kuye. Nime kuyikambiwa kuYesu kuYesu uthi noma bebe compromise umendwe ukuthi ndime kuye.
uthi sihamba kuye. Whenever you decide to move within the parameters of the Lord Jesus. Stand in the Lord. Uthi Paul, stand in the Lord. Stand in the Lord and in the power of his might. Stand. So what I say, stand. So pity say, stand in the Lord. In other words, take the advantage of what the Lord has done on your behalf. Stand in that reality. Stand in that truth. Stand. Act on his behalf. Ubanga bebeza uphilisa. Ubanga bebeza ukhulula. Ubanga bebeza unikela. Enza la nto Yesu beza uyenza. Stand in the Lord. Stand. Judge. Wabeza ujaja. Yebo. Singabundu kunye apha senziba into engekhoyo. Andithuki ke apha nincede ndithuka bundu kunye akho. Kuthini? Mama? Kudiyeke kudibanisa. Ngokelela. Loo nto irizalthwa yi-compromise. Amen. Uba uYesu beza kufaka izembe. Nemkhumbule phambana apha ePopane efika apha kunani esondlini. Ngiyakhumbula? Wafika apha wathini? Wathi glory to God. Wathi bafara God. Wafika apha waphambana. Ithi iBhayibhile apha wabatwatyusha. Wathi niyananisa endlini kabawo. Niyananisa niyenza indlu kabawo. Izobona nesiqombo sakhe ngo. Niyashishina apha ngaphakathi. Oh Christ. Let me just sit and then take my seat in the name of Jesus. I'm being serious. Because the problem in the man of God, understand that uyi bridegroom and futhi kwenzeke incident yakhe yenzeka kuSamson. Noma ngandize kusiscript futhi kuzazi ba wena ubambele enye indoda. Wathi lobole uSamson. Kwabizwa nayiqonda msina. Bayidlela nibiza ngayo. Akho baba abanqobe ezintsika. Abanqoza. Uxa siyaphema kwabo kuthiwa ubani. Hayi, intwana uzobeka usazobeka hatshi beka nto. Uyamandla mntana ba ucala senzima kanjani? Mfowabo uzeni into kangakanani mfowabo? Hayi tata besikolo asuzobeka ba ukho serious abujika. Funeka uye uzazi banyanyani ba usebenzile. Amen. Ungathi uyabuya. Kunamaxhoba ondiyabuya. Kanti uzaphela sibuye siyabuya. Yozinyela niwantu lokubona igqitha. Okongo ebuya ngo. Wayihlawula yonke inhlawulo. Amen. Xa ebuya wabuya kuthiwa kuyisezali ba ingathi ngikuthanda lo mncino because lo wakho simnike ibridegroom. Lo wakho sengenwe ibridegroom. Noko manje lo mncinci lokho uyambona ba nawe uhleli seshiba ukho seshiba yabo engathi ungcono kunalo wena obuzomthatha. Xa efika uhambini. Umbuzo, what kind of a bridegroom was that man? Ithi iBhayibhile wabhobhana uSamson. Ekubhobhaneni kwakhe because ebefuna lo ebengafuni lo anikwayo. And lo amhlawuleleyo uhlawulelwe lo unikwe. Ethi ntoni bridegroom ngesixhosa? La mfoma nawe man apha xa ushada. But ngifuna isixhosa. It's fine.
It's fine. Kodwa khona la mfo. But you best man. Yes. La mfo. I-best man yakhe yathatha inkosikazi yakhe. Emhlawulele emenzela yonke into. Athi uPhotha thetha ningobenu nathengwa ngexabiso. But the bridegroom decided to take Samson's wife. And then we expect to Samson baba ngathola icwaka. And the man was furious. The anger. Emehlweni akhe, the anger. Eyibaleka ngeqondo eliphezulu emzimbeni wakhe. Wayichabalalisa amaFilisti. Ufuna uyazi bathi ukuza umapha ume nje ngebridegroom. Ungazisebenzeli enkosikazi yomuntu. Ungazenzeli emfazini womuntu. Ungenzi noba kanjani umfazi womuntu lo. Amen. I charge you man be careful. Umhlambi kaThixo wazi lobolela yena. Jesus. Take it. Utophalani nomhlambi lo uThixo uyaleze nizawube niyalezwe mhlambi. You need to be careful. You have to be careful. Uyabuya uniyalezile uyabuya. Nigadi baningayixhaphazi ngumfazi womuntu lo. Jesus. Ngumfazi womuntu lo. Ibani careful sanithetha. Sanithetha nomhlambi kaThixo ibani careful. Bani careful. Funeka uyazi umda wegunya uphelelaphi. Amen, sir. Funeka uyazi umda wepower uphelelaphi. Yes, sir. Awungomyeni uyi-bridegroom. And your joy will be found in your standing and in your. Let me read it and then sit down. I won't go any further. Chapter number 4, verses. From verse number 1. I charge thee. Timothy chapter number 2 Timothy chapter number 4. I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing, at his kingdom. Preach the word. Preach the word. Be instant in season, out of season. Reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. Umcimbi obucayi lo wale doctrine. Many bayitshintshile, I don't know kuzama, I don't know the part. Kwabazali bazayo. Ndifuna bazibambe ezindawo. Preach the word. Preach the word. This is the work of evangelism. Be instant in season, out of season. Reprove, rebuke. That's a pastoral duty. Exhort with all long suffering and doctrine. That is the teacher. Within you, Amen, sir. Nyabona nanba. Flex against you. Sir. There's one chilo ukuthi ayu comfort zone. Awufika ngapho ubhalele khona. There's more to come. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears. Banotishana babo within. Make sure that when stand and hear. And they shall turn away their ears from the truth. And shall Amen.
And they shall turn away their ears from the truth, and shall be turned unto fables. But watch thou in all things, endure affliction. Endure afflictions. Do the work of an evangelist. Make full proof of thy ministry. Madam, I won't do anything. Think by if again. Praise God. That is my charge. Amen. To you. Praise God forevermore. Athi kayithetha upon athi nizigade kwakunye nomhlambi uThixo nimisileyo phambi kwani zawumiswa phambi komhlambi nizigade. So which is your walk, your character, your behavior should come engqondweni yakho. So kufuneka uyazi into yokuba umpresent uThixo, kufuneka ume njengomzekelo kubantu ba uYesu unjani, bengamazanga bengambonanga. Yes, sir. Kodwa bambone kuwe, babone nawe uhamba, bathi no kuyalandeleka lo muntu, lo muntu ndingamlandela. Amen. Nto lo muntu ndingamlandela. Ke bavona abanye bathi bathi basho ke bathi ngekuba siyakulandela manje. Ngizweni khumsha kakhulu kwecaweni. Yeah. Umuzwa no ayintoni bayilandela xa cha bonke ukuthi abalandeli into endithethayo. Xa besithi engxakeni nikhumsha kakhulu manje bayicaweni. So ngiqonda okay. Ayikokuthetha ukuba kulandelayo. There's something else ebamba bathi bendinokulandela. The good Lord bless you.